Comenzaba a amanecer en la sabana. Los animales estaban inquietos porque algo importante estaba a punto de suceder. Y hacia el mundo llegamos, nos queda el brillo del sol. Hay más que mirar donde otros solo ven, más que acampar en lugar de soñar. Son muchos más los tesoros de los que se podrán descubrir. El rey de la sabana, Mufasa, orgulloso y feliz, mostraba a los animales su sucesor al trono, Simba. El pequeño león estaba destinado a gobernar aquel reino. Con su amiga Nala, siempre vigilado por los ojos atentos de Sasú, la mano derecha de su padre. Sasú, ya estoy cansado de que me persigas todo el día. Cuando yo sea rey, tendrás que obedecerme tú a mí y... Sí, pero todavía no lo eres. Y si sigues con esa actitud, me temo que vas a ser un rey bastante patético. Pues... Yo ya sé. Que me diga. Bueno, pues lo diré. ¿Qué debo hacer? No te das cuenta. ¿Cómo debo ser? Prepárate, mi ley. Quítate la cabeza. Libre para Es hora de que tú y yo hablemos de verdad. no quiero escuchar a Pajarra contar tu cama. Si eso ya más noticia, no hay por qué seguir. Yo hombre largo, lejos de África, de momento ya viví. Total, tampoco tengo vocación. Yo ya sé. Mientras tanto, en un lugar apartado del reino, un león envidioso y enojado hacía planes para destronar al rey y evitar así la subida al trono de Simba. Era el cobarde Scar, su tío, que junto a sus tres malvadas amigas hienas tramaban su retorcido plan. Preparad vuestro olfato de hienas, malolientes amigas. Pronto habrá novedades en el trono. Se acaba una era, si me prestáis vuestra ayuda para terminar con Mufasa, os prometo que podréis comeros a todos los animales del reino que deseéis. ¡Súper! ¡Guay! Tenéis el instinto atrofiado. No oléis a carroña real. Os hablo, rey condenado. Si vaya
Y efectivamente, Scar urdió un plan para acabar con Mufasa. Haciéndole creer que su hijo Simba estaba en peligro, le tendió la trampa fatal. La nueva os espera. Pero soy maestro. Oíd, calmaos. Ya sé que soy odioso, mas soy generoso y yo siempre devuelvo un favor. En justicia soy todo un león. Simba, Simba, hijo, ¿dónde estás? Y el gran rey Mufasa se unió a las estrellas fueron tan grandes para Simba que huyó. Su tío Scar le hizo creer que había sido el culpable de la muerte de su padre. Corrió y corrió entre lágrimas hasta que cayó rendido en algún lugar lejano y desconocido. La jungla negra, jungla, conmigo está el león. Timón, mira lo que me he encontrado. Veamos lo que tenemos por aquí. Pero si tú, león. Oh, Timón, es tan pequeñito y tan bonito. ¿Nos lo podemos quedar? Porfa, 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 porfa. Vale, de acuerdo. Empezado, tampoco es mala idea tenerlo como amigo. Mejor esto que nos muerdan todo el culo, ¿no? ¿Quién soy? ¿Y dónde estoy? Solo quiero dormirme otra vez. Oh, vaya, Timón, parece que nuestro leoncito está un poco triste. No estés triste, hombre, no hay para tanto. Cuando el mundo te da la espalda a ti, tú lo que tienes que hacer es darle la espalda al mundo. Simple, mente. ¿Has visto? Aquí el amigo Pumba, donde lo ves, no siempre estuvo tan hermoso y bien avenido, ¿eh? Nadie sabe